Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Москваын школаын дышетскисьёслэн но студентъёслэн элькунъёслэн кун кылъёссыя Россия олимпиадазы йылпумъяськиз. Ялэмын 10 вормисьёс но 57 кузьымъёсын пусъемъёс. Олимпиадалэн нырысетӥ люкетэз ортчиз улосвылъёсын. 138 школьникъёс но студентъёс финалэ потӥзы. Соос пӧлын Удмуртиысь егитъёс но вал. Удмурт кун университетысь студенткалэсь ужзэ тужгес но вылӥ дунъязы. Светлана Вахрушева азьланьтоз. Марина Пахомова УдГУысь финн кылэз дышетонъя ёзэтын дышетске ке но, удмурт кылъя олимпиадаосы котькуд ар пыриське. Ньыль ар ӵоже университетын, нош со азьын школаын ортчем вожвылъяськонъёс. Туннэ удмурт кылъя но литературая тодон-валанъёсын шыкысэз узыр. Со ик юрттӥз нылашлы Россия олимпиадаын но вормисе потыны. Аргументация кулэ вал литератураысь но улонысь примеръёсты пыртыны. Мон кари эпосъёсты, асьмелэсь «Дорвыжы» эпосмес примере пыртӥ, собере удмурт кылысь, кызьы удмуртъёслэсь восприятизэс усьтыны туртӥ. Кылсярысь, мон ӵуж но вож кылэз, соосты ӵуж кылэз герӟай ӵужай, ӵужанай, ӵужмурт кылъёсын. Со сяна, Марина ваньмыз сямен ик ас калыкеныз но шаереныз тодматӥз. Ваньзэ ик жюри азьын ӟуч кылын мадёно но гожъяно луиз. Со ик луэ ужрадлэн валтӥсь мугез. Анай кылын ӵош ӟеч тодыны но вераськыны ӟуч кылын. Пусйыны кулэ, та пиналъёс кык кылын ик умой быгато вераськыны но гожъяськыны. Вот со асьмелэн али кунмылэн сыӵе валтӥсь ужпумез: будэтыны одӥг кадь ас кылын но, ӟуч кылын но вераськись егитъёсты. Олимпиадае студентъёс сяна школьникъёс но пыриськизы. Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиысь Мария Федотова 48 ас ёзъёсыз пӧлын куинетӥ инты басьтӥз. Нылаш туж паймемын Москвалы, тодматскем выль эшъёсызлы, пӧртэм калыкъёслэн сям-йылолъёсызлы. Та олимпиадаын мон тодматски выль адямиосын, выль нылъёсын, соосын туж вал тунсыко вераськыны, тодматскыны соосын. Кылсярысь, огез нылашлэн вал нимыз Шехерезада, и мон туж солы пайми, со вал Ингушетиысь. Адямиос отын сыӵе умоесь вал, капчи соосын вераськыны, тодматскыны, соослэсь культуразэс валаны туж вал капчи, котькуд адями тырше вал тонэн вераськыны ачиз. Москваын визьзэс сынаны Можга, Балезино но Пичи Пурга ёросъёсысь дышетскисьёс ветлӥзы, оглом 10 егитъёс. Удмурт команда Россиысь 20 улосвылъёс пӧлысь куать тужгес но визьмоосыз пӧлы пыриз. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылъя кружок нуо Киясаысь 2 номеро нылпи садын ньылетӥ арзэ ни. Куризы асьсэос анай-атайёс. Соос сюлмасько, асьсэос анай кылзэс вунэто, нош нылпиоссы уг ик тодо. Милям Киясын ӟучомемын нылпиос. И вот, чтоб нылпиос мед тодозы удмурт кылэз коть. Мед даже, мед не то, что мед валалозы соос удмурт сямен. Мон выпуск кари ке, соос уже валан кутскизы ни, удмурт сямен ми вераськом помощникем воспитателя. И соос уже валало, уже серекъяло. Галина Жуйкова одӥг группае школае келяз ни. Соос понна ӝожтӥськисез ӧвӧл, пиналъёс валало удмурт сямен. Нош таосыз али гинэ тэтэ карись пиналъёс ай. Озьы ке но дышетӥсьсы сьӧры мылокыдо туртто вераны. Галина Жуйкова ужаз кутэ «Родничок» программаез. Со ӟучомем нылпиосты анай кылзэс валаны дышетэ. Туэ удмурт кылъя кружок нуыны кутскизы ини Подгорныйысь но Киясаысь ик одӥг номеро нылпи садъёсын. Удмуртиын школаысь дышетӥсьёсты но нылпи садъёсын ужасьёсты тамак кысконлэсь алыны быгатозы. Та сярысь журналистъёслы вераз элькунысь дышетонъя но наукая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Шепталин. Та ужпум борды рос-прос басьтӥськемын ӧвӧл на, но кыскись дышетӥсьёс но воспитательёс пумысен анай-атайёслэсь трос ӝожтӥськонъёс вуо. Тодады вайытом, азьвылгес тазалыкез утёнъя министр Алексей Чуршин валтӥсь врачъёслы тамак кысконлэсь куштӥськыны ӵектонэн вазиськиз вал. Россиысь ужъя министерстволэн пуктэтэз быдэсъяськыны кутскиз. Табере анай капиталэз басьтыны капчигес луоз. Анай сярысь ивортонъёс пенси фондысь электрон сӧзнэт пыр кулэ интыосы мынозы. Мукет справкаосты но басьтон понна адямиос черодъёсын сылоно уз луэ ни. Озьы 58 пӧртэм справкаос люканлэсь мозмытэмын луозы Россиын улӥсьёс. Татчыозь соос одӥг кушкагаз понна пӧртэм интыосы вазиськоно-ветлоно луылӥзы. Табере ведомствоос кулэ луись справкаосты асьсэ куспын шедьтыны быгатозы. 85 ужкагазъёс пӧлы пыро, кылсярысь, таӵеосыз: сюрес вылын мынон-ветлонэз тӥям понна, службаез ортчем сярысь ивортонъёс, пенсилэсь быдӟалазэ суд улэ кыскам сярысь но мукет справкаос. Ижкар но Балезино ёрос эстӥськон сезонлы дась луэмзы сярысь паспортъёс басьтэ на. Отын куд-ог улон коркаос татчыозь уг эстӥсько. Балезино ёросын та нуналъёсы котельнойёсты лэсьтон-тупатъян ужъёсты быдэсто. Ижкарын нош кык управляющий компаниос коркаосты толлы ӧз дасялэ. Соосын сэрен али кынмыса уло трос этажъем вить коркаосын. Нош валдаз. Шуркарын туннэ 32 гудэм интыос. Куинь поллы кулэсмизы пӧсь ву сётонэн шугъяськонъёс, кык поллы шуныт сётонэн. Али управляющий компаниосты рос-прос эскеро. Кылем арын кадь югдур медаз луы ни шуыса. Юртъёсын улӥсьёслэсь ӝожтӥськонъёссэс пусйылыны косӥз кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Нош со дыре кар кивалтӥсьёс 10-тӥ шуркынмонозь вань коркаосы шуныт сётэмын луоз шуыса оскыто. Тӧл но ву вукоосты, пӧртэм дӧдьыосты, уробоосты адӟыны луэ та нуналъёсы Пичи Пурга ёросысь культурая юртысь. Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэзлы сӥзьыса Баграш-Бигра гуртысь Николай Соколовлэн киужъёсыныз адӟытон усьтӥськиз. Кибашлылэн ужъёсызлы паймон но синмаськон мылкыдын бертӥз отысь ӵош ужась эшмы Юргис Алексеев. Кнопка зӥбиськод но, тӧл вуколэм бурдъёсыз, нош соин валче пушказ ваньмыз берганы ӧдъя. Николай Соколовлэн та берлоез ужез. Сое лэсьтыны мылкыдыз ӝутскиз азьвыл арбериосыз усто пӧрмемен. Малпаськом, тӧл вуко вань на уга эшшо. Вай, Лудор вань сылэ со. Учко мон сое, и ветлӥ но учки мон сое. И сокем чертёж но лэсьтӥ мон сое. Валамон, кызьы берга. И отысь бертса мон сразу кутски лэсьтыны, тыпыр-тапыр, толэзь куспын быдтӥ. Пушкыз зэмос тӧл вукоын кадь ик лэсьтэмын, ваньмыз пулэсь: кӧез бергатӥсь питранъёс, соослэн пиньёссы. Николай Павлович вашкалаосын малпам кылдытэм тӥрлыкез пичи но ӧз вошъя, быдӟалаезъя гинэ трослы ичигес. Но кибашлылы со сяна но вань маин паймытыны. Таиз шур вылысь вуко. Бигралэн вал со, мон кызьы тодӥсько ай, пичи дыръям отын пушказ шудӥськом вал, уг ужаны вал соку. Ву вукоез но Николай Павлович ваньзэ лыдэ басьтыса лэсьтӥз. Кытӥ ву лыктэ, питранэз бергатэ, кытчы ю-тысь тыро, кытысь изэм пызь потэ. Мыным со, наоборот, интересно потэ. Чем сложнее со, мыным со сокем лэсьтэм потэ мынам со. Выставкалэн та люкетэз быдэсак сӥземын уробоослы, дӧдьыослы. Кудӥз малы мынэ: ужаны, кивалтӥсьёслы ветлыны, тылпу кысыны но мукет. Ну, али уробоос, дӧдьыос уг пумисько, туж шер. Мед кылёз тани, кин адӟозы, кызьы лэсьтӥське вал со, именно лэсьтэмын со, кызьы лэсьтӥське со настоящий озьы ик. Тани татын на куромоз, на мар, весь вань деталез озьы лэсьтэмын. Николай Павловичен лэсьтэм арбериос пӧлысь ог ӝыныез гинэ выставкае ваемын, кылемъёсыз киужъёсыз дораз утисько. Но кибашлылэн малпан-чакланъёсыз бадӟымесь на, пӧрмытӥ ке, черк лэсьтоно, шуэ воргорон. Но та дырозь быдэстэм арбериосыз шоры учкыса, оскон кылдэ, одно ик пӧрмоз. Малпаськись йырыз зарни киосызлы ужтэк улыны маза уз сёты. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын суредан искусствоосъя элькун музейын удмурт суредасьлэн Александр Ложкинлэн адӟытонэз усьтӥськиз. «Толлэн но гужемлэн буёлъёсыз» нимо адӟытон сӥземын художниклэн 80 арес тырмонэзлы. Александр Ложкин — удмурт пейзажист. Со аслаз ужъёсаз тросгес возьматӥз шаермылэсь инкуазьзэ. Экспозицие пыртэмын солэн пинал дыръяз суредам ужъёсыз но. «Май та ул покчи выны» шуыса нимаське Йошкар-Олаын ортчоно финн-угор театръёслэн калыккуспо фестивальзы. Усьтӥськоз со 15-тӥ шуркынмонэ. Туэ 11-тӥзэ радъяськоз ни. Отчы пыриськозы финн-угор выжыысь калыкъёслэн 12 театръёссы. Котькуд ар фестивале асьме элькунысь йӧскалык театр но пыриське. Миым егит артистъёс «Недоросль» спектаклен умой дунъет басьтыса бертӥзы. Таяз радэ удмурт артистъёс Пётр Захаровлэн «Эбга» драмаезъя пуктэм «Чупчи крезь» спектакльзэ возьматозы. Пьесаын шур дауръёсы улон вакыт пуктэмын. Ватка но калмез удмурт выжыосты огазеян ужпум. Валтӥсь рользэ, Донды батырез, шудэ Удмурт Элькунысь дано артист Геннадий Бекманов. артистъёс но, критикъёс но тросэз веразы, туж спектакль пӧрмемын. Пӧрмемын, вот. И со туннэ нуналлы огазеяськон калыкъёс пушкын. Кызьы шуод, ог-огзэс яратон, эшъяськон. Со туж кулэ туннэ. Вот, и милям спектакль вераське со сярысь. Ӵукна понна берпуметӥез ивортонмы. Выль иворъёсын сюжетмы эфире потоз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.